A ia Iesu i se aiga, o se aiga, aiga fiafia, aiga fiafia, a ia Iesu i se aiga, o se aiga, aiga fiafia. A ia Iesu i se whanau, o se aiga, aiga fiafia. Aiga fiafia, a ia Iesu i se whanau, o se aiga, aiga fiafia. I le suafa manumalo o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Sa, ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu ai i le paia o oe Samoa potopoto. Ua iu le aso ina ua po, tumau le agalelei ma le alofa taumulimuli o le Atua o Sapaota, a, i lo outou soifua, aemaise foi o le ola faatauvaa o Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Samoa e le atunuu pele, fai mai le pese, a i ai Iesu i se aiga, o se aiga fiafia. A i ai Iesu i se tamā po o se tinā aemaise o le whanau, a, ua atoa tino le tama, o se aiga fiafia. Ua mavae atu le aso ananafi ma le aso lenei. Sa patipatia ai e le whanau o le lumanai o Samoa i totonu o aiga, nuu ma afioaga ma le Ekalesia Paia a le Atua, a le faamanatuina o le aso paepae e faasino le whanau. A o la Iesu, aua tou te vavaoa tamaiti. Ioe. Tuu mai tamaiti ia te au. Ia pei foi outou o tamaiti. Le a le uiga o le saasaaga ma le malelega a le Alii o Iesu? Aua foi e mamā o latou loto. E mamā lo latou tutupu ae. E matagofie ma paepaemā le ola ma le tutupu ae o alo ma whanau ia te oe le tamā, ia te oe le tinā, oe le aiga, oe le nuu ma le ekalesia, oe le Samoa potopoto. Leaga o le lumanai lea o Samoa mo a taeao. O le lumanai lea o le galuega paia a le Atua. O outou alo ma so'u atalii ma so'u afafine. Ioe. Ua faafofoga Samoa potopoto ia te outou matua ma a'u le tamā. Ua faafofoga Samoa potopoto i le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua. Ae a le tapuaiga i tinā ma tamā matutua i toe ulutaia o nai o tatou tuaa sinasina i le latou tapuaiga aemaise o le latou faafofoga a i le tuualaga a alo ma fanau e le gata i le aso ananafi ae o le aso lenei i totonu o Amerika ma isi itu o le kelope ua avea le aso lenei ma Sapati i lo latou soifua folau, ia aemaise foi o lo tatou ola faatauvaa. Ioe. Faafetai, faafetai tele i le tama ma le teine, i le tauloto, i le aitema, i le tala faale-Tusi Paia faa-faaolataga na molitai mai ai o latou lagona i le faafofoga a oe le matua ma a'u le tama, ma i tatou uma, aua nei ma a taeao. O le finagalo lena o le Atua ia te oe le matua, ia te oe le tama Samoa, Ia te oe le tinā Samoa pei o Papali'i le tamapaua ae le Polau. Ma oe Samoa potopoto na oo lava i le aufaigaluega totofi a le Atua i lea fata faitaulaga ma lea fata faitaulaga. Ioe. Malo faafetai. Faafetai i la outou faafofogaaga ma lau faalogologo Samoa e. Ua malie o malie sao. Lagona o nai alo ma fanau. Lea ua tatou patipatia ai ia lenei vaiaso sa o le aso sa paepae e faasino i alo ma fanau o Samoa ma le lalolagi atoa. Ioe. O le mafuaaga lea Samoa e na ala ai na leai se tatou polokalame i le aso faatulagaina i le aso ananafi. Leaga sa avea faatasi Papalii ma outou alo ma a tatou fanau, se i o tatou patipatia le tausiga a oe le tama ma oe le tinā ia i matou nei le fanau. Faafetai i laei papae. Faafetai i laei eseese ua outou saunia. Faafetai i taumafataga i meaai eseese ua outou saunia, aua lava i matou le fanau ia alofagia e le Atua e pei o la matou tauloto. Faamanuia le Atua i a outou susuga ma afioga i tama sa o le Talalelei. Faamanuia le Atua ia te outou matua o Samoa potopoto, ae ola i matou le fanau. Ioe. Le uiga lena o le pese a Papalii i lenei taeao liugalua Samoa o le tamafutaga aemaise o lau maimoaga. Tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai, a i le polokalame faifaipea a Papalii i le tamapaua ae le polago, ia ua lava le tapua'i faafogafoga a oe Samoa e, ma lau sila maimoa i lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa i le falatoso a oe ma a'u ma le polokalame a Papalii, tamapaua ae le polago. O le autu o le lauga ma le tauloto o Papalii i le aso 10 lenei o Oketopa Samoa e 2022. 500 miliona. O le fesili, tele lenei tupe. Tele lenei tupe Samoa. Well, ae o le fesili tele o le ta polokalame Samoa ma lau tapuai faafogafoga. A! O ai le Initia e le i pelitomeina o lale o lo o tumu ma osaosa ai lana taga i tulaga e pei ona i ai le 500 miliona ua faafesili ai? Papalii i le tamapaua ae le polago, aemaise o le tuumumusu o Pulotu i la outou auauna faatauvaa. O le a oo i ai le aotelega i lau sila maimoa ma lau tapuai faafogafoga i le auga o aute, le autū o le lauga, a Papalii i le tamapaua ae le polago i le tapolokalame i lau faafogafogaaga Samoa i lou atunuu pele. Ae fai mai o lo o i ai pea ia lana Afioga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le aumalaga i totonu o le atunuu tele o Ausetalia. Ioe. Tulaga lava e pei ona outou silamio i la outou faafofogaaga ma la outou sila tapuai i le anofale o le fatu ma le loto. O le mafuaaga lea ua tuua ai fanua, aiga, nuu ma afioaga e lana Afioga i le Susuga i le Laauli a le Malietoa ma le Aumalaga Samoa a ae se i malaga mai se i militino, feiloai, feutaga'i ma feofoofota'i ma le paia ma le mamalu o Samoa i fafo. Molitai mai le agaga o le faafetai, le amanaia o lau tapuaiga aemaise o lau tatalo Samoa e, lea ua tu manumalo ai i le faigamalo e pei ona i ai le Paeaiga 17 lenei, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Te taitaiga i lana afioga i le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa, aemaise lona auvaa ua faatuatua i le Atua, aua lava le folauga ma le faatuatua Samoa, le atinaeina o le ta atunuu, le lumanai o oe ma au, aemaise o alo ma fanau, lea sa o matou pepese faatasi i le aso ananafi ma le aso lenei, e molitai atu ai le agaga o le faafetai ma le faamalo. Ae o le mea ua manino i le faalogologo a Papalii i le tamapaua ae le polago i le faigamalaga Samoa, a, o lea lava e valusi. O lea lava e faaaoga e le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi le lapa e olo ai, ea, e olo ai le taumafataga o le faaausi e na te oloina ai fofoga o Laauli ma le faigamalo Samoa i ona lagona i le avatū ma le aumai. O lo o tuufesili ai le susuga ia Tuilaepa i le faamaumau o tupe a le Malo e femalagaai ai ia le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma lona faletua, tulou, leaga o upu a Tuilaepa e ao ona outou tala i ai. Ea. Ua taua foi e Tuilaepa ma ona lagona felusi Samoa a o le sailiga lelei ma le sailiga manuia o le susuga ia Laaulialemalietoa. E le o se sailiga manuia aua le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le o se malaga faale-Malo, ae o sailiga lava o le manuia o le susuga ia Laauli a le Malietoa mo ia lava. O le a le uiga o nei faamatalaga Samoa? O le a sau tapuai nonofo ma lau faafofoga Samoa? O i ai se moni? O i ai se sao? Po o i ai se sese? O lagona soona talafo ma tuulafoai Tuilaepa Sailele Malielegaoi, agai atu e pei ona i ai lava. Ioe, latou o lo o faasalalauina lagona o Papa Stui, lele o lo o i ai le latou leitio faasalalau i totonu, sini i Ausetalia. E matautia Samoa. E matautia lagona. Ae ua manino lau tapuaiga. Ua manino lau silasila ma lau maimoaga Samoa e, a, i le auga o aute o le faigamalaga. Se i malaga mai se i molimoli tai atu e tusa ma le faatonuga i lana afioga i le Sao Faapito le ua taitaia le ta faigamalo ua tulai mai o le uluai Palemia Tamaitai o Samoa ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ua outou tofia ma filifilia e le Atua o Sapaota e taitaia le ta faigamalo i le Paeaiga 17 lenei Samoa. Molitai le agaga o le faafetai. A o lea lava e valosi. O lo o faaaoga e Tuilaepa ia le lapa e olo ai le talo, e olo ai le manioka, e olo ai le ufi, aua lava le taumafa a le Samoa. Ona toe faapea ifo lea o Tuilaepa mulimuli i ona lagona ma ata Samoa. O le tofa lea faatoeaina. O le tofa lea ma le faautautaga lea faapou o lauga i feiloaiga o mea nei, o le avatū ma le aumai o lagona faamatai. O le taumafai lea o Tuilaepa e toe teuteu lumafale i upu ma faamatalaga Samoa ai, ua outou faafofoga i ai ma ou faalogologo i ai. Ae o le upu tautino o le ta polokalame, o lena i ina le tofa. O la i ina ia te oe Samoa le moe ma le faautautaga o lou finagalo i ou fofoga, i lau silasila ma lau matamata, ma mata o Papalii o lo o vaavaai ma taumulimuli i le moni ma le faamaoni O le auga o aute ma le autu o le faigamalaga Samoa, tatou te patipatia ai le agalelei o le Atua i le soifua o tatou taitai, aemaise o oe le Samoa tapuai ma Papalii, le Samoa tuualaga. Ioe, e malie le avatu ma le aumai i Samoa i tulaga e pei ona i ai lagona o Papasitoi. Ia lava faatalanoaga ma tulaga e pei ona i ai i le 3 i le 4 vaiaso na se i mavae atu Samoa e, ma le tuualaga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi na ia lagona faaleoina ai i ona lagona agai atu i lana Afioga i le Tamaitai Palemia pe aisea lava ua leai ai se finagalo o le Malo e tauala mai i lana Afioga i le Palemia o le ta atunuu se i fofola mai ia ni mataupu aua le tapuai faafogafoga a Samoa. O le tuualaga a le tamaitiiti tanivale. Ua le o le tuualaga a Meto tanivale na manao e fau lona fale, le tuualaga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi. I le maitau ma le matamata Papalii i tulaga lava e pei ona i ai le avatū ma le aumai. Ae o le a lau faafofogaaga Samoa e ma lau tapuaiga ina ua aumai le saasaaga i lana afioga i le Palemia tamaitai o le tatou i lena vaiaso sa na se i mavae atu ai? A! E le itiiti, e anoanoai, e tele, e ogaoga mataupu e pei ona fofola ai le fala o lana afioga i le Tamaitai Palemia, lea ua faafofoga i ai oe Samoa potopoto. E le gata i tulaga e pei ona i ai faigamalaga a taitai o le ta atunuu e agai atu i fonotaga a taitai o le lalolagi i Samoa, ae o le lotoifale o Samoa ma mea o lo o tutupu ai, aua lava le agaiga i luma o lo ta faigamalo ma lo ta atunuu Samoa. Ae fai mai lava le autu o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago i lau faafogafogaaga Samoa e ma lau sila maimoa i le ta polokalame i lenei taeao liugalua ma le ta faletoso. 500 miliona e le o se tamai tupe. O se fuainumera tele Samoa e o lo o i ai le tuufesili. O le lologo o le apulotu ia Papalii le tamapaua ae le polago Samoa i lau tapuaiga. Ua ou manatu, e logologo puialiiina ai oe Samoa i lau maimoaga ma lau faafogafogaaga i tulaga e pei ona tuumumusu ai pulotu ona o le sailiiliga ma le suesuega. Ioe. A i latou e i ai le tomai faapitoa i tulaga o tupe i le soifuaga nei, e pei ona tuueseina ai e le ta faigamalo ma pasia ai i le Tala o le Tupe Faatatau Samoa i le Tala Autu o le Tupe 2022 i le 2023, 500,000 tuuina atu e faatino ai le sailiiliga ma le suesuega. Po o fea tonu. Ioe. Se ogaeleele ma se lua tele Samoa e o lo o gotouga i ai le tamaoaiga o Samoa mai le tele o tausaga ua mavae atu. O le a auiliili e Papalii le tulaga o le tuumumusu o Tupulotu i lau maimoaga ma lau sila maimoa, aemaise o le sailiiliga a le tamapaua ae le polago. Ioe, o le ta polokalame lea Samoa, usi lau faafogafogaaga, usi i ai lau maimoaga Samoa e, i le auga o aute ma le lautu o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ae i le tuumumusu o Pulotu i tulaga e pei ona i ai le fuainumera tele o le 500 lenei, ua faateia ai i latou ma le latou sailiiliga ma le latou suesuega ma foliga mai a na ala ai ona faiteisi lava sina mapu ane o le sailiiliga ina ua faateia i tulaga e pei ona oo i ai le sailiiliga a Samoa ai. O le a se i ou tautala i tulaga i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga Samoa i tulaga e pei ona i ai ia le Matagaluega o le Soifua Maloloina o le tatou, leaga e tasi lea Matagaluega. Ioe. O lo o i ai le sailiiliga tele a i latou o lo o faia le sailiiliga i le taimi lenei. Mafua i se a? Samoa, e le o se tālā, e le o se $100 po o se $1000. O miliona ma miliona ma miliona tupe a le atunuu o lo o gotouga i le Matagaluega a le Soifua Maloloina. O le Matagaluega e i ai le ola o oe Samoa ma le ola faatauvaa o Papalii i le Tamapuua a Ilipualago. E i ai mea tetele ua agai i ai le sailiiliga ma le suesuega. E i ai le fale sa fausia e le Faigamalo na se i mavae atu nei, aemaise i latou sa tulai mai ma avea ma Minisita ma Faauluuluga o le Matagaluega a le Soifua Maloloina, ua ai e vao tulou lau faafogafogaaga Samoa e i le atu Fagaloa. E na ona faatu o le fale aua lava ia le falemai faaitumalo i lea itu o Tumua Samoa ua ai e vao. Ae o le fesili tele o lo o tuu i ai le fesiligia ma le sailiiliga, fea miliona? Fea miliona? A o lea ua ai e vao le galuega lea. Soifua maloloina. I se tasi o vaega o le sailiiliga i le matau ma le tuumumusu a Pulotu i le sailiiliga ua oo i ai Samoa e ona o se tasi o kamupani sa latou sa faaaogaina e le soifua maloloina aemaise o le ioega a le Kapeneta i paeaiga ua mavae atu Samoa aemaise o Tuilaepa Sailele Malielegaoi latou te faaaogaina ia loli latou te pamueseina ai ia lapisi mai i le soifua maloloina o le ta atunuu aemaise o falemai tetele. I le tuumusu ua oo mai ia Papalii le tamapaua ae le polago o Samoa a na tuuina atu ai ni invoice a lea kamupani Samoa e agai atu i le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ia totogiina 60,000 i le vaiaso. Na faaaogaina ai e le kamupani nei a latou loli latou te pamuina ai. Ioe, ia tulaga e pei ona ou taua i falemai o le ta atunuu Samoa. 60,000 i le vaiaso. Ae o le upu tautino Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e i le 2013, 2014 i se vaitau faapena o lo o i ai i tulaga e pei ona i ai le tuumumusu Samoa e. A. Ina ua tofia ma toe tulai atu ia le Afioga ia Palatina e natou te puleina ia tulaga e pei ona i ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina Samoa e. A. E foliga o i na mataitu ai e lana afioga i le tamaitai ua filifilia e avea ma CEO o le Matagaluega o le Soifua Maloloina i lea vaitau, Palatina Toelupe Samoa, le matautia o afe nei e pei ona ou taua o lo o agai ma totogiina atu e le kamupani lenei Samoa, 60,000 le vaiaso. Lea na ia toe faasalalauina ai se isi kamupani e gafataulimaina ia le galuega lenei Samoa, ma maua ai le kamupani na latou ofaina atu e na o le 4,000 i le vaiaso e latou te totogiina ma pamuina ai ia tulaga o le leaga lea o lo o i ai i totonu o le eleele Samoa, mai le 60,000 i le 4,000. Vaai le matautia o fuainumera. O le vave lea ma le ma, o le mafuaaga foi lea na logoina ai e le 60,000 ma le kamupani e iā latou lea vaega tele o le tupe na gotouga le sa avea ma Palemia o le ta atunuu i na vaitau Samoa ma faamuta ai loa le auaunaga. O le fesili, e fia tausaga E fia masina, e fia vaiaso, na totogi ai pea le tai 60,000 i le kamupani lenei Samoa o le a ou le taua leaga o lea o lo o agai i le sailiiliga ma le suesuega. E fia ni miliona a le soifua maloloina na gotouga i ai i le faalatua e pei ona i ai le sailiiliga ma le suesuega. Agai mai i le misela. Samoa, e le o toe po ma le tulaga i se tasi o kamupani na o latou tuuina atu faleie e le o se tamai tupe. A o i na saasaa ai le susuga ia Tuilaepa a o avea ma Palemia Samoa, a, e le o ni vaega ia e tau faa aumai i luma e avatu ai se FK po o se ioega a le Kapeneta i lea vaitau Samoa, ae faaaoga i ai le mea tau o le common sense. 500,000. E le o se tamai tupe Samoa, a o ai e ona le kamupani? Le soifua maloloina o le atunuu ma le Matagaluega o Falemai o le atunuu. E matautia miliona ma miliona. Ae ua ou taumafai Samoa e faamatali nisi o tulaga o lo o ua i luga nei o le laulau lapotopoto o le sailiiliga ma le suesuega e lulu i ai o latou ulu i le matautia o faiga le mafaufau Samoa mai le foi Matagaluega o le tatou Falepuipui. Ua manino Samoa le tatou tapisa ma le tuualaga Papalii i tulaga e pei ona i ai le toese i Tanumalala. Ua manino tulaga i le ova ma le 20 miliona na faaaluina e le ta faigamalo i le fausiaina o lea foi toese tele o le ta atunuu Samoa. Ah. Sosola pagota. Na faigofie i pagota ona talepe. Ae ua mautinoa i sailiiliga ma suesuega Samoa e le o i ai se ola saoloto, le soifua lelei o o tatou tagata ua nofo salaia ona o le faatumulia o lea potu ma lea potu i le tai 60 tagata i totonu o potu ua faapena ona fau, na faaalu ai le ova ma le 20 miliona o tupe a Samoa i le fausiaina o lea foi galuega. Vai aata, tulaga e pei ona faaaogaina ai i latou o lo latou solia soligatulafono ma faafalepuipuina i vai aata i motu tele i Salafai, a 800,000. E le o se tamai tupe Samoa na faataalo e le tagata e toatasi, le Minisita e toatasi, e auala mai i se faatonuga e tu mai ona tua. Lea o lo o agai i ai sailiiliga a Samoa. E tele ma anoanoai i tulaga e pei ona i ai le sailiiliga. E le tasi foi se Matagaluega. E tuualaga pea Papalii i le tamapaua ae le polago, e logologo puialii i lau tapuaiga i le anoanoai o mea sa tutupu ma tupe leiloloa a le ta atunuu o lo o fesiligia i le sailiiliga ma le suesuega. Amata atu i le aso i lau tapuaiga ma lau faafogafoga seia oo lava ina ua fofola le fala ma aumai le atoaga o le sailiiliga ma le suesuega a Samoa. O le a se i fai se tala a Papalii i tulaga e pei ona i ai le 50 miliona lea o lo o tapisa ai le vaitau lenei i tulaga e pei ona i ai le Faletupe o Atinae o le atunuu. Ia manatua foi Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga i faamaumauga e le 50, e 85 miliona. Lea na faamatuu ai tulaga o nonogatupe ua fai ai atinae o faletalimalo, lea ua tapunia. Lea ua toe aapa mai le faletupe aua ua zero, ua leai se tupe e faagaioi ai le itutino o le. o le Faletupe o Atinae agai atu ia i latou latou te galueina faatoaga o le tatou. Leaga o le auga lea ma le faamoemoe o le faletupe. Ae o le a le mea ua tupu i Samoa ai? O le faatonuga. Ai faamaumauga ma sailiiliga ma le tuumumusu o pulotu e pei ona i ai le 85 miliona aemaise lava le 50 miliona o lo o tapisa ai le sailiiliga ma le suesuega i le vaitau lenei Samoa ai. O le fesili tele, mai le 2013, 2014, 2014 Samoa ai, o i na tuualaga agai i ai le Susuga a Tuilaepa, o le tausaga lea na aumai ai e Malo tetele o le lalolagi ma latou faapea mai, a, e le o toe i ai Samoa i sisifo, le tofi o oe ma au, i atunuu mativaelo o le lalolagi. O le upu a Tuilaepa e le o se upu a Papalagi. 2014, pei ona talanoa Tuilaepa, a, o le tausaga lea na aveeseina ai Samoa mai le lisi o atunuu mativaelo o le lalolagi pei o Samoa. Ae ua avea Samoa o se atunuu ua tutoatasi i le maualuga o lona tamaoaiga. Praise the Lord. Ioe. Ai le sailiiliga ma le maitau a le tamapaua ai le polago ma le tuumumusu o pulotu Samoa e. O le fesili tele o lou fia fesili ai Papalii le tamapaua ai le polago. Aisea le ta faigamalo na o latou ioeina ai le 50,000 e tuuina atu i le faletalimalo na lauiloa ai Samoa i le Vasa Pasefika ma le lalolagi. Talofa e, Eki Craig. E le tatau ona tatou tau le pua ma lafo iā Eki Craig. E ao ona tatou tau le pua ma fesiligia Tuilaepa ma le Heropipi ma i latou na aumai ai le ioega ma le faatagaga ina ia tuuina atu lenei vaega tupe tele i Samoa. 2017 faatoa faatau ai. Ioe. E se Saina, po o Saina, po o le atunuu o Saina, po o ai lava. Le Eki Crane. Ae i le 2013 Samoa, e fesili tele lena i le ta polokalame i le vaitau o lo o i ai lologa i totonu o le ta atunuu, na matuai faaleagaina ai fale. Vaisigano, ina ua pa le vai mo mai ma faaleagaina ai lea faletalimalo na lauiloa ai i le atunuu o Samoa. Fai mai sa i ai le asiasiga a le Faigamalo. Tulaga e pei ona latou vaaia ai le tulaga ua faaleagaina. Ae o le fesili tele lena a le tamapaua ae le polago. Na o latou silasila i le mea na tupu. Ae aisea na o latou faatagaina ai le tupe o miliona e tuuina atu, mulimuli ane. Faigofie lava le tali. Leaga o le upu moni Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga e asa faiva ai le asa masalo. Ioe. A maua sau mea Chief, manatua mai le tapuaiga. E faapena lagona. Tulaga e pei ona i ai le tupe tele lenei Samoa. Ua leai se tupe a le Development Bank. Ua le mafai foi e le aufaifaatoaga a le atunuu ma i latou e fitoitonu i ai le agaga o le Development Bank Samoa ina ia faapea ona o atu ma nono mai ni tupe aua lava le atinaeina o Samoa potopoto ma ona tagata. O le a le tele i ai se faamatalaga a Papalii, ae pei o le fa, o le tuumusu, o le tuumusu o Pulotu ma le sailiiliga. Ioe. finagalo o Tuilaepa ua faalauiloa i luga o le fesootaiga ma le leitio, ioe, a Satani ma le vaega lea o lo o i totonu i Sini o Ausetalia, Samoa e ma lau tapuaiga. A. I le faalogologo a Papalii i le tamapaua ae le polago, ua faagaganaina o ia. O mea sa le tatau, o mea sa natia, o mea sa iā Tuilaepa lona talitonuga e le tatau ona fofola ai lona fala aua lava le faafogafoga tapuai a Samoa ma le faalogologo a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ua matala iā Sega. Ua toe faagaganaina Tuilaepa. Taua e Tuilaepa Samoa e i lau faafogafoga ma lau tapuaiga. E o ese i latou ma le taitaiga o le ta faigamalo mai le 40 tausaga aemaise o le 2020, 2021 ina ua uma le faiga filifiliga a Samoa. E 2 piliona tesimale 2, o lona uiga e 2 piliona 200 miliona le tamaoaiga o Samoa. 2 piliona. Ae 1.2, a faafofoga i ai. E 1.2 le aitalafu o Samoa. O lona uiga, e 1 le piliona, 200 miliona e pei ona toe faagaganaina ai Tuilaepa i tulaga e pei ona i ai. 700 miliona e latou te tuua ia le faigamalo ae tuuina atu i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le tamaoaiga lea o le tatou. E le o se tamai tupe. O se tupe tele. Aisea Samoa tatou te fesili ai i tulaga e pei ona nofo aitalafu ai Samoa i tulaga e pei ona i ai le vaalele. Ma le anoanoai, ioe, o matavai eseese o lo o taumafai nei le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi Samoa e ina ia punitia alavai eseese ua tatafe mai. Aitalafu, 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 aitalafu everywhere. O le matautia lena. Aisea? Aisea na manatu ai Tuilaepa ma ia faamatalaina 2 piliona, tesimale 2, 2 piliona, 200 miliona e tamaoaiga o Samoa. Ae na o le 200,000 le faitau aofa'i o tatou tagata o lo o i totonu i Samoa. Na faafefea ona toe totogi tupe nei e pei ona taua e Tuilaepa feutagaiga, faletupe o le lalolagi, Malo tetele o le lalolagi aemaise o tulaga e pei ona taumafai ai ina ia 1% tupe faasili, pasene i lea nonoagatupe ma lea nonogatupe Samoa na aapa i ai le faigamalo a Tuilaepa. Taua e Tuilaepa e mafua ona fau ae ia galuega tetele o le ta atunuu ina ia vaai atu fafo ma faamatuu mai miliona ma miliona aua lava le atinaeina o Samoa ma toe togitogi ai isi miliona ma miliona sa nofo aitalafu ai Samoa. Ae i ai se punavai e tua i ai Samoa. O le fesili tele lena Papalii i le tamapaua a Ele Polago. Ioe. E tasi lava le laau sa toto e le Heropipi e aumai e fai o se vaaiga i outou fofoga mamata o Papalii, o le turisi. Le a le mea ua palu? Na mafua ai ona matuai tiai le taua o eleele. Miliona ma miliona o lo o i eleele o Samoa ma le gataifale o Samoa. Le atinaeina lena o Samoa. A, na manatu outou tuaa ma o tatou matua, e mafai lava e Samoa ona tutoatasi, ma atiae lona atunuu ma lona tamaoaiga. Lea faatoa toe taumafai atu nei le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi Samoa. Ioe. Tulaga e pei ona i ai eleele o le tatou. Ae o le fesili tele lena. 2 piliona, tesi ma le lua, ua na o se fuainumera Samoa. Ae oo atu i totonu le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi Samoa. A! E matautia fuainumera a Papa Stui ma le vaega. Ae ua ova ma le piliona, 2 miliona, le aitalafu o Samoa. Lea na ala ai ona faapea atu loa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aemaise o lana Afioga i le Tamaitai Palemia. Oh! Stop! Taofi i i si a tatou amio. Taofi. Toai tu lelei i i le taofi lea, sei ma le taofi lima. Se o tatou tilotilo i le matautia o le mea lea ua tatou vaaia. E le faigofie le 40 tausaga. Na folau ai oe le Samoa ma Papalii le Tamapaua ae le polago i lalo o le taitaiga a le HRPP. 23 tausaga o avea Tuilaepa ma taitai o le ta atunuu. O le a le mea na tupu Samoa? Na aunoa oe ma au e tatou te tuualaga faapenei. Na aunoa oe ma au tatou te fesiligia le afu maligi le lumanai o oe le Samoa. Po o fea o agai i ai le tupe a oe ma au, o tupe a Samoa. Leaga sa teuteu lumafale i le anoano o galuega e pei ona ou taua Samoa. Sa teuteu lumafale i outou fofoga ma ou mata. Galuega tetele sa taumafai i ai Tuilaepa ma le HRPP e faapena tulaga o le taaviliga o le atinaeina o le ta atunuu. Aumai le aitalafu i le isi vaega, 30 tausaga po o le ova atu e togitogi ai. Totogi ai le aitalafu i le isi vaega, 30 tausaga po o le ova atu foi e tau togitogi ai. Aumai le aitalafu i le Faletupe o Asia, mai le aitalafu i le Faletupe o le Lalolagi. Ae leai lava ia, se vai manino a Samoa e tatou te tilotilo i ai, na taumafai i ai Tuilaepa ma le Vaega, aua le lumanai manuia o oe ma au, aemaise o nai alo ma fanau. Ai le sailiiliga e pei ona i ai le tuualaga a Papalii i lenei taeao liugalua i lau tapuaiga ma lau faafogafoga Samoa. O le aso malolo lenei i totonu o Samoa e faamanatu ai le aso paepae o le fanau. Ae ua le malolo Pulotu, talofa e i le tapuaiga a toeaiina, a nai tuaa ma matua i Pulotu Samoa. Fai mai ua le fono taotooto. Fai mai ua le fono nonofo pe saofafai. Ae ua fono tutū ma feoai. Ioe. Lulu o latou ao, lulu o latou tino. Tilotilo i le lagi, tilotilo i le laueleele, tilotilo i le sami. I le matautia o mea sa natia i Fatualavai. O lo o lalau pea e Tuilaepa le vaivai o le tomai ma le poto i le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O lo o tuualaga pea Tuilaepa ma faapea mai e le oo lo latou silafia ma lo latou iloa i mea sa taumafai i ai le vaega fai mai latou te puipuia aiatatau a tagata, le HROPP. Tuualaga Tuilaepa fai mai a oo ina toe foi mai, e latou te taitaia le Malo o oe Samoa e ma Papalii le Tamapaua ae le Polago, e le toe faatali i nisi tulaga. O le a latou aumaia vaalele tetele se lua e feoai ai le paia ma le mamalu o Samoa. Ae fia piliona lea tau togitogi e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi le anoanoai o nonoagatupe ma aitalafu o Samoa. 1.2. 1 piliona 200 miliona le aitalafu o Samoa. Le sailiiliga lenei Samoa o lo o sailiili ai tupe o le tsunami. O lo o sailiili ai tulaga e pei ona i ai le malae vaalele na faaalu ai le ova ma le 20 miliona i le atu Aleipata, i Tiavea i Aleipata. O lo o sailiili ai le ova 60 miliona na gotouga i gataifale o Aleipata i le uafu. Le anoanoai o fesoasoani na tuuina atu e atunuu tetele e pei o Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Iapani ma Saina. O lo o fesiligia le anoanoai o miliona ma miliona. O le tomai lea o Tuilaepa ma Lauia e pei ona ia faamatalaina i lo latou silafia ma lo latou iloa. Samoa ua manino tala a tamaiti ananafi, fai mai, na tatalo Solomona i le Atua i le poto, na faapotoina e le Atua. Ae aua lava ne i galo i lau tapuaiga ma lau faafofoga le auga o aute o lagona o le fanau. O le poto ua tuuina mai e le Atua i le tagata saili ma tauanau. Ae o le tomai, o le mea pito sili lena e soifua mai ma so o se tagata, o le faamanuiaga a le Atua i so o se tagata soifua, o le palealii o ana galuega mamana na fau. Le eseesega na o mea e lua. E i ai le taimi e uma ai le aoga o le sailiiliga i le poto o lalo nei ma le tagata na faananau i ai lona loto o Samoa. Ae aumai e le Atua le tomai i le tagata faamaoni, i le tagata alofa, o lo o i ai le tofa faamaoni, le tofa alofa, e pei o taitai o le ta atunuu ua tulai mai Samoa. A, o lea le latou manulauti o latou lagona. O lea le anavatau o le latou savaliga. O ala o le Tulafono, ia savavali ai Samoa potopoto. I o latou tulai ma galulue i le 24 itula, 7 aso o le vaiaso o lo latou ola, e atiae Samoa i so o se mea latou te mafaia e ala i le musumusuga a le Agaga o le Atua. Lea ua e silasila, lea ua ou vaai Samoa i tulaga ia. Lea ua outou papae, ua manino ma ua outou ioe pelā o Tomasi. Ua talitonu. A o le a le tuualaga a Tuilaepa lea e fai i le taimi lenei? O lo o ia momoli mai ia te oe i lau tapuaiga i lau faafogafogaaga Samoa e, le tau faasese, le milomilo o mea uma lava, mai le auga o aute o faamoemoega ma le sailiiliga a Samoa. O le matau lena a Papalii i le tamapaua ae le polago. Pe lava ona ou tuualaga Samoa. A! E le foi Papalii i le tamapaua ae le polago. Ua fia tausaga o mulimuli i le avatū ma le aumali. Talofa. Talofa i le tapuaiga a le atunuu. Talofa i tulaga e pei ona gugu ai Samoa i le taitaiga a Tuilaepa 23 tausaga ma lona auvaa Samoa. Talofa ia te oe le Samoa saili malo, le Samoa aitau malele i tulaga na faananau i ai Tuilaepa sailele malielegaoi ma lana tuualaga. A ua maua avanoa tou te nonofo i fafo sitiseni loa. Avea loa outou ma tagata sitiseni Niu Sila, Ausetalia, Amerika po o fea lava o le matavao o le lalolagi. Ua e alaalatai ai ma e nopiai ai oe le Samoa saili malo pei o Papalii i le tamapoua ae le polago. Aisea na naunau ai Tuilaepa i lea tuualaga ia te oe ma au? Aisea na manatu ai Tuilaepa ina ia matuai motusia mai outou finagalo ma lou loto le faasinomaga o oe le Samoa aitau malele ma le Samoa saili malo mai lou tofi mai le Atua o Sapaota? Aisea na tapisa ai lo tatou atunuu Samoa i tulaga o le faananau atu o le Malo tele o Saina e fausia malae vaalele ma uafu i totonu o Samoa? Aisea na tuualaga ai Tuilaepa o a lava fuafuaga a le Faigamalo ma le Malo i eleele patino ia te oe ma au? Soso ese. O so o se tagata e faalavelave, e loka, ave i Tanumalala. Aisea? Aisea le 2 piliona tesi ma le 2, 2 piliona, 200 miliona. Lea ua faaleo e Tuilaepa o le tamaoaiga lena o oe Samoa. Fea e sau ai lea fua numera tele? E sau mai fale tetele ua outou silasila ma outou maimoa ma ou vaavaai i ai. Pe sau mai eleele o oe Samoa e. Le tofi o oe ma Papalii i le tamapaua ae le pola mai le Atua o Sapaota. E ao ona tatou faafetaia Samoa i lau tapuaiga. E ao ona tatou patipatia le agalelei o le Atua Soifua i la tatou folauga i le vaitau lenei. Mafua i se a? Talofa Samoa e. Ua taunuu le sasaaga ma le malelega i lana Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa, Fiame Naomi Mataafa, i le taeao liugalua lenei Samoa. O le a? Toeitiiti lava a tatou tuai. Toeitiiti lava a tatou tuai Samoa e. Le papa na e saofai ai, papai mai le Atua i le faatuatua i le Atua Samoa ua kasi. A! Ua i lima o Tuilaepa ma le vaega o le a sei le papa. Lea sa saofafai ai ma nonofo ai Samoa potopoto. Le papa na fofola e nai outou tuaa ma o tatou matua. Le matautia lena o le tupu. Le matautia lena o le tiapolo. Le matautia lena o Satani, ona o le tupe. 500 miliona Samoa na faateia le sailiiliga ma le suesuega i le taimi lenei, ae le o gata ai. Toeitiiti lava a maea. Na mafua ai ona le fono taotooto pe fono nonofo le tapuaiga i Pulotu i outou tuaa ma o tatou matua. Ae ua fono tutū ma savavali luluo o latou tino i le matautia o mea na se manu e oo i ai augatupulaga o Samoa. Matautia Samoa. I le tuumumusu a Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga, aemaise foi i le faafofoga a le ta Faigamalo. I lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa, le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A, e le tatau ona tuufaua. Ioe. E le tatau ona tuuavanoa. E le tatau foi ona omiomia faaniualeale ia le mataupu, le suesuega ma le sailiiliga. Aua lava, aua lava ne i ia te outou le vaai atu ma le silasila mai. Aua lava ne i ia te outou le va tagata ma le va tapuia, ae ao ona outou silasila le lumanai lea sa pepese ananafi ma le aso lenei, o alo ma fanau o Samoa. O le lumanai lena. O aiga, o nuu, afioaga, itumalo, aemaise o le tatou. Talofa e. Talofa e. Tatou faafetai faatasi Samoa e. Tatou patipatia faatasi le agalelei o le Atua. Na aumai ai le faasinomaga ia te oe ma au. Na oo mai le agaga o le Atua ma lana musumusuga ia te oe i le aso 9 o Aperila 2021. Lea ua tulai mai ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi Samoa e. A! Ua manino mea uma i la outou silasila, la outou tapuaiga ma la outou maimoaga, aemaise o mata o Papalii le Taupoua ae le Polago. Faafetai, faafetai, faafetai tele i le Atua o Sapaota. Tautia. Ua tautia mea sa tutupu i Samoa. E le itiiti e tele. Ioe. A o lo o tuualaga pea i latou nei sa ave i ai le tatou faamuamua, sa ave i ai le tatou talitonuina, sa outou ioeina ma ou ioeina Samoa e, a, o outou o taitai alolofa o Samoa, ae ua tautia mea sa gaga i tua o Kamaki. Ua sala i le toe faatau e le Faletupe o Atinae nisi o faletalimalo e ao ona faatau se i ma le aa. E ao ona toe maua mai tupe aua le atinaeina o le ituvai o le laueleele o Samoa. O le uiga lena, Development Bank. O le uiga lena, o le Faletupe o Atinae. Talofa i se toeaina po o se tama pei o Papalii. Pe afai e te le i taumafaia se nonogatupe mai i le Faletupe o Atinae i aso o lou soifua ma lou ola. Na oo lava ia Papalii lenei. Na tauanau i se nonogatupe e 500. Ioe. Uma lea ofisa, tuli i lea ofisa, uma lea mea, tuli i lea mea. Se i tau atinae e faatau ai se fagavao ma ni vailaau aua le faatoaga. Ioe. O le a le mea na tupu? Paso. Solomuli. Sii lima. Ua le lava. I le fetuliga'i solo. Ioe. A o le a le mea lea ua outou faafofoga ma ou faalogo o Samoa ai? 50 miliona, 10+ miliona i lea faletalimalo ma lea faletalimalo, 85 miliona. Ua Na o mea fufa. Na o mea gau. Ae lafi mai ai tua le au kaupoe ma le au Initia le pelia Samoa ai. Sa o latou tafili saunoa i mea totino e patino ia te oe ma Papali'i le tamapaua ae le polago. Leaga e faigata o oe o le Samoa, o a'u o le Samoa. O Samoa, o le tofi o oe ma a'u lenei, mai le Atua o Sapaota. Mai a mua gagana tamaiti. Fili o le tama o le maua. O lona tali, faaaoga le falepuipui ova 20 miliona ua fausia i Tanumalala Samoa ai. O le kauiga. Ma o le faaiuga foi lena o le ta polokalame Samoa ai. Ia ua lava lau sila maimoa ma lau tapuai faafogafoga i lenei foi taeao liugalua o le ta mafutaga. Faamanuia le Atua o Sapaota i le ta faigamalo ua tulai mai. Amata mai lava i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, Aiga Kapeneta, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sui mamalu uma o le Maota Fono o Samoa. Faamanuia i le tapuaiga i lau Afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo ma lau Masiofo. Sui o le Fono o Sui Tofia ma lou Faletua. Mai mauga tetele e oo lava i se aupito itiiti o le autinifu o Samoa, ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Faamanuia i tala, tama sa o le Talalelei, paia i le aiga Sa Levi, susuga i faafeagaiga tau i le lagi ma o latou faletua, susuga i faifeau ma o latou faletua, taitai o Ekalesia eseese, aemaise o a outou afioga i patele ma tamaitai sa. Ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Faafetai, faafetai tele i la outou galuega fai. Tatalo i le po ma le ao, o le ao ma le po, aua le filemu ma le manuia o Samoa. Ola la outou auauna, Papalii, Fio i vaa, taula mo le lua. Tamapoua ae le polago. A, ta feiloai i le Aso Tofi. Ia mana lau faafogafoga tapuai Samoa. Soifua ma ia manuia lau faasaga.